Srangsal sanja jorao Balaram VC ni Jormonjoy parao khlaijakha kaisa joining program. A pandani bisingtwi dalbidal bodol yakarwi 28 family ni 98 voters romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamsok sogwi naharkha Demsora Kwchasora BJP ni candidate Bipin Debbarma. Lamsogo, lamsogo, lamsogo. Tipra Motha yakarwi phainairokno chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha tei CPM yakarwi phainairokno chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha yakarwi phainai chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. CPM yakarwi phainairokno chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Nobagotoder janai swagotom. Swagotom, swagotom. Nobagotoder janai swagotom. Swagotom, swagotom. Bharat Mata ki jai! Bharat Mata ki jai! BJP zindabad! BJP zindabad! Narendra Modi zindabad! Narendra Modi zindabad! Nitin Nobin zindabad! Nitin Nobin zindabad! Professor Doctor Manik Saha zindabad! Professor Doctor Manik Saha zindabad! Rajiv Bhattacharya zindabad! Rajiv Bhattacharya zindabad! 7 nong Demsora Kochusora zindabad! Zindabad, zindabad! 7 nong Demsora Kochusora zindabad! Zindabad, zindabad! 7 nong Demsora Kochusora zindabad! Zindabad, zindabad! Bande Mataram! Bande Mataram! Bande Mataram! Bharat Mata ki jai! Bharat Mata ki jai! BJP zindabad! ADC chongbarini swkang haino hai BJP bodolo nukjakha kotor joining. Srangsal sanja jorao Demsora Kochasora BJP ni candidate Bipin Debbarmani manjakmungo Balaram VC ni Jormonjoy parao khlaijakha kaisa joining program. A pandani bisingtwi dalbidal bodol yakarwi 28 family ni 98 voters romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamsok sogwi naharkha Demsora Kochasora BJP ni candidate Bipin Debbarma. Aboni yagulo bodol swlaimanino twi kok sakha Bipin Debbarma. Tini 7 nong Demsora Kochusorani je ADC kendro, aboni bisingo je Kochusorani bisingo Balaram ADC village o, bishesh khai CPIM tei Tipra Motha yakarwinai prai 28 poribarni 98 voter tini BJP o jogdan khlaio, ebong chwng borokno tini khabai khubai lamsogwi naharo. O jaga chini Mondol President Ajoy Adhikari tongo, tei o jaga chini District Vice President Midul Dotto tongo, tei kwbangma o jaga chini thai chini state leader rok phaijak oro, chini district rokni tei mondol rokni. Protekta din abai kai jebabe Tipra Mothano obiswas khlainai tei chini, mane bishesh khai BJP no hamjagwi BJP ni unnoyon no naharwinai jebabe tini Tipra Motha rok jagai jagai BJP o jogdan khai tongo, abo ektano barta je phainai 17 tarigo BJP ni poddo bubar Khumulwng achaijani thangwi tongo, ebong 12 tarik je kaisa mane sara Tripura rajyo o BJP ni joy joykar 12 tarik simi suru wngwi thangnai. Chwng borokno abono kok kaisa kok rina muchungo je BJP jebabe samung khlai tongo, bishesh khai chini deshni Yashaswi Pradhan Mantri Narendra Modi ji ebong chini Tripura rajyoni Yashaswi Mukhyamantri Professor Doctor Manik Saha ji netritwe je jonokalyanmukhi ni sorkar choli tongo, abo ektano barta je pahar theke somotol, somotol theke pahar jebabe unnayoni dhara cholinai, abo chwng agami dino o ADC o bullet train hai khe chwng ADC o chwng development khlainai, obono bishesh khlaino tini BJP o kwbangma jagani dal bidal party ni CPM, Congress, Tipra Motha yakarwi BJP o jogdan khai tongo. Demsurani Simi Amit ni kokthum, Chini Khorang.